Agus fàilte oirbh gu Ròdal anns na Hearadh agus gu prògram 58. Welcome to Speaking Our Language, programme 58, from Harris. I'm here in Rodal, but later on in the programme we're going to be meeting a Gaelic learner who lives nearby. He has a special interest in genealogy, which is not, surprisingly, the subject of this week's programme. It's interior decoration. In scene one, we're going to be meeting a couple who are discussing decorating their house. You'll hear the words as brèagha, loveliest, as brèagha, agus spaideil, elegant, fancy, upmarket, spaideil. Also look out for a chionn 's, because, a chionn 's, agus peant, paint. Siud an taigh as brèagha a chunnaic mi riamh. B' fheàrr leam gun robh an taigh againne cho snog ri siud. Feumaidh sinn an taigh a pheantadh. Tha e air a pheantadh an-uiridh. Carson a tha thu airson a pheantadh a-rithist? Tha mi airson a pheantadh a-rithist a chionn 's gu bheil e grànda. Co-dhiù, cha deach an rùm-suidhe a dhèanamh idir. Ma pheantas sinn an rùm-suidhe, bidh mise toilichte. Ma pheantas mise an rùm-suidhe, tha thu a' ciallachadh. Nì mise beagan cuideachd, ma thèid agam air. Chan eil fhios agam carson a thàinig sinn an seo co-dhiù. Thàinig, a chionn 's gun robh sinn airson taigh spaideil fhaicinn, ach fuirich thusa, bidh an taigh againn fhèin cho spaideil ris fhathast. Thugainn. Càite? Tha sinn a' dol dha na bùithean, feuch a bheil peant is pàipear snog aca. An taigh as brèagha. The loveliest house. An taigh as brèagha. Feumaidh sinn an taigh a pheantadh. We'll have to paint the house. Feumaidh sinn an taigh a pheantadh. A chionn 's gu bheil e grànda. Because it's ugly. A chionn 's gu bheil e grànda. A chionn 's gun robh sinn airson taigh spaideil fhaicinn. Because we wanted to see a fancy house. A chionn 's gun robh sinn airson taigh spaideil fhaicinn. Thàinig mise an seo a chionn 's gun robh mi airson Roinneabhal fhaicinn. I've come here because I wanted to see Roinneabhal, the mountain behind me, which has been made famous because of the plans to turn it into a super quarry. A chionn 's, because, is always followed by the gu, gun or gum form of the verb. Èistibh a-rithist. Tha e air a pheantadh an-uiridh. Carson a tha thu airson a pheantadh a-rithist? Tha mi airson a pheantadh a-rithist a chionn 's gu bheil e grànda. Co-dhiù, cha deach an rùm-suidhe a dhèanamh idir. Ma pheantas sinn an rùm-suidhe, bidh mise toilichte. Ma pheantas mise an rùm-suidhe, tha thu a' ciallachadh. Nì mise beagan cuideachd, ma thèid agam air. Chan eil fhios agam carson a thàinig sinn an seo co-dhiù. Thàinig, a chionn 's gun robh sinn airson taigh spaideil fhaicinn, ach fuirich thusa, bidh an taigh againn fhèin cho spaideil ris fhathast. Thugainn. St Clement's Church in Rodal, Eaglais Chleamhainn. This church is adorned with the only known Scottish examples of the fertility symbols known as Sìle na Gig, although a large number remain intact in Ireland. Èistibh a-nis airson dh'fhaodainn, I could, dh'fhaodainn. There's also a variation on the phrase thèid agam air, I can manage to do something, thèid agam air. And this time our couple are talking about what other people can manage to do. You'll also hear pàipearachadh, wallpapering, pàipearachadh, agus bùrach, a mess, bùrach. Seo iad. A Mhairead, tha deiseil agam air pàipear a chur air a' bhalla. Cha do rinn mi riamh roimhe. Ma tha thu ag iarraidh taigh spaideil, feumaidh tu fhèin a dhèanamh. Dh'fhaodainn iarraidh air Iseabail agus Alasdair cuideachadh a thoirt dhuinn. Ò, a Mhairead, na dèan sin idir. Carson? A chionn 's gun do rinn Alasdair bùrach den taigh aige fhèin. Cha tèid aig Alasdair air pàipearachadh. Gu dearbh, cha tèid aige air peantadh. Cha tèid aige air rud sam bith a dhèanamh ceart. Ach thèid aig Iseabail air peantadh, agus thèid aice air pàipearachadh cuideachd. Dh'fhaodainn fhìn agus Iseabail pàipearachadh, agus dh'fhaodadh tu fhèin agus Alasdair am peantadh a dhèanamh. Nì sinn còmhla e, bidh a h-uile càil math dha-rìribh. Dh'fhaodainn peantadh. I could paint. Dh'fhaodainn peantadh. A chionn 's gun do rinn e, because he made, a chionn 's gun do rinn e, cha tèid aig Alasdair air pàipearachadh. Alasdair can't paper. Cha tèid aig Alasdair air pàipearachadh. Cha tèid aige air peantadh. He can't paint. Cha tèid aige air peantadh. Thèid aice air pàipearachadh. She can paper. Thèid aice air pàipearachadh. Thèid aig Iseabail air pàipearachadh agus peantadh, ach cha tèid aig Alasdair air rud sam bith a dhèanamh ceart. Alasdair bochd, poor Alasdair. Seo iad a-rithist. Dh'fhaodainn iarraidh air Iseabail agus Alasdair cuideachadh a thoirt dhuinn. Ò, a Mhairead, na dèan sin idir. Carson? A chionn 's gun do rinn Alasdair bùrach den taigh aige fhèin. Cha tèid aig Alasdair air pàipearachadh. Gu dearbh, cha tèid aige air peantadh. Cha tèid aige air rud sam bith a dhèanamh ceart. Ach thèid aig Iseabail air peantadh, agus thèid aice air pàipearachadh cuideachd. Dh'fhaodainn fhìn agus Iseabail pàipearachadh, agus dh'fhaodadh tu fhèin agus Alasdair am peantadh a dhèanamh. Troigh is a foot in measurement. Troigh. The phrase a dh'àirde refers to height. A dh'àirde. A dh'fhaid refers to length. A dh'fhaid. So, 10 troighean a dh'fhaid is 10 feet long. 10 troighean a dh'fhaid. 10 feet high is 10 troighean a dh'àirde. So, tha an eaglais seo 60 troigh a dh'fhaid agus 20 troigh a dh'àirde. Èistibh an-dràsta. Tha na ballachan anns an rùm-suidhe 10 troighean a dh'àirde. 10 troighean a dh'àirde, ceart. Tha na ballachan nas motha 15 troighean a dh'fhaid. Dà bhalla, 15 troighean a dh'fhaid. Seadh. An dà bhalla eile 9 troighean a dh'fhaid. 9 troighean a dh'fhaid, seadh. Ach tha an doras an seo agus an uinneag an sin. A bheil an uinneag mòr? Tha i 6 troighean a dh'àirde agus 5 troighean a dh'fhaid. 6 troighean a dh'àirde agus 5 troighean a dh'fhaid. Tapadh leibh. 10 troighean a dh'àirde, 10 feet high. 10 troighean a dh'àirde. 15 troighean a dh'fhaid, 15 feet long. 15 troighean a dh'fhaid. A dh'àirde and a dh'fhaid, referring to height and length respectively. Èistibh a-rithist, feuch an tuig sibh iad. 10 troighean a dh'àirde, ceart. Tha na ballachan nas motha 15 troighean a dh'fhaid. Dà bhalla, 15 troighean a dh'fhaid. Seadh. An dà bhalla eile 9 troighean a dh'fhaid. 9 troighean a dh'fhaid, seadh. Ach tha an doras an seo agus an uinneag an sin. A bheil an uinneag mòr? Tha i 6 troighean a dh'àirde agus 5 troighean a dh'fhaid. 6 troighean a dh'àirde agus 5 troighean a dh'fhaid. Tapadh leibh. Seadh, cuideachd. Inntinneach. Tha mi anns an Taobh Tuath a-nis. I'm in Northton now, còmhla ri Bill Lawson, who's our guest learner this week. Bill, tapadh leibh airson cuireadh a thoirt dhomh. 'S e do bheatha, a Rhoda, is fàilte. Tapadh leibh. An innis sibh dhomh carson a dh'ionnsaich sibh Gàidhlig? Uill, bha ùidh agam ann an sinnsearachd agus an sloinntearachd, 's e sin genealogy, agus bha mi airson Gàidhlig ionnsachadh. Glè mhath. Now, Bill is going to tell us a little bit more about himself and about genealogy. Tapadh leibh. Is mise Bill Lawson. Rugadh mi ann an Sruighlea agus cha robh Gàidhlig anns an teaghlach agamsa idir. Ach tha mi pòsta aig ban-Leòdhasach agus tha Gàidhlig gu leòr aicese. Tha sinn a' fuireach anns an Taobh Tuath, baile beag brèagha faisg air tràighean mòra na Hearadh. Nuair a bha mi 17 bliadhna a dh'aois, thàinig mi air saor-làithean gu na h-eileanan airson a' chiad uair. Chan fhaca mi riamh àite cho brèagha agus cha do thachair mi riamh ri daoine cho casta. Bha mi airson fuireach ann. Tha ùidh agam ann an eachdraidh, gu sònraichte ann an sinnsearachd agus sloinntearachd, sin genealogy. Thòisich mi air obair dhomh fhìn. 'S e Coileisiù an t-ainm air a' chompanaidh agam. Thèid agam air eachdraidh dhaoine às na h-eileanan fhaighinn a-mach. Tha liostaichean agam dhe na daoine a rugadh agus a thogadh anns na h-eileanan. Tha na liostaichean a' dol air ais mòran bhliadhnaichean. Tha mi a' cumail na liostaichean air computer agus tha sin gam chuideachadh. Bidh daoine ag iarraidh orm craobh an seanchais a dhèanamh dhaibh. Uaireannan tha e furasta, ach aig amannan eile tha e doirbh. Ach tha an obair inntinneach agus tha e a' còrdadh rium. Bidh mi a' sgrìobhadh agus a' cur a-mach leabhraichean mu chluinnteireachd. Feumaidh Gàidhlig a bhith agam airson an obair seo a dhèanamh ceart. Bidh mi a' sgrìobhadh mu chroitean agus mu ghealachain, agus mu àiteachan mar Eaglais Chliamhain ann an Ròdal. Tha mi air leabhar agus teip a chur a-mach de sgeulachdan à Leòdhas cuideachd. 'S toil leam a bhith a' fuireach anns na Hearadh. Tha e math airson coiseachd agus togail dhealbhan agus tha e sàmhach. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi uabhasach fortanach. Tha na Hearadh brèagha agus tha e a' còrdadh rium a bhith a' fuireach ann. Thèid agam air a bhith ag obair air rud anns a bheil ùidh agam cuideachd. Chan urrainn do mhòran dhaoine sin a ràdh. Nuair a dh'fhàsas mi sean agus sguireas mi a dh'obair, bu toil leam a dhol a dh'fhuireach gu Eilean Tarasaigh. Bha daoine a' fuireach ann an Tarasaigh aig aon àm, ach chan eil a-nis. Bu toil leamsa taigh a bhith agam ann. Tha Tarasaigh nas sàmhaiche 's nas glaine na na Hearadh fhèin. Chuala sibh tràigh, a foot, agus a dh'àirde, high, agus a dh'fhaid, long. A-nis, cluinnidh sibh meudachd, size, meudachd, agus òirleach, an inch, òirleach. Seo iad. Bliadhna an-diugh? Uill, Iain, ma tha sinn a' dol a phòsadh, feumaidh mise aodach ùr fhaighinn. An e an dreasa sin a th' orm? An e leath dona? Chan eil. Tiugainn ma-thà. Seadh? An tèid agaibh air an dreasa bhrèagha gheal a shealltainn dhomh? Tha e anns an uinneig taobh an dorais. Uill, dh'fhaodainn, ach chan eil a' bhùth seo saor. Och, a ghràidh, chan eil rud sam bith saor a-nis. An tèid agad air an dreasa fhaighinn ma-thà? Siuthad. An e seo an dreasa? 'S e. Tha e nas motha na bha mi a' smaoineachadh. Tha mise 5 troighean agus 4 òirlich a dh'àirde. Tha seo ro fhada dhòmhsa. Fuirich thusa dà dheug, a ghràidh. Fuirich, ma chuireas tu brògan àrd ort, cha bhi an dreasa ro fhada dhut idir. A bheil brògan brèagha geal agad, meudachd 4, agus 4 no 5 òirlich a dh'àirde? Chì mi. Dè tha ceàrr ort? Chan toil leam an dreasa idir. Dè? Brògan geala? Cha toil leam na brògan sin idir. Chan eil iad àrd gu leòr dhòmhsa. A bheil brògan nas àirde na sin agaibh idir? Seo na brògan as fheàrr a th' againn. Uill, thèid sinn a bhùth eile ma-thà. Thugainn, thèid sinn sìos gu Harrods. Bidh brògan àrda acasan. 4 no 5 òirlich a dh'àirde, 4 or 5 inches high. 4 no 5 òirlich a dh'àirde. A-nis, air ais gu pàipearachadh is peantadh. Now back to papering and painting. Cluinnidh sibh, you'll hear, slat, a yard, slat, agus thomhais mi, I measured, thomhais mi. Èistibh a-nis. Dà shlat, trì slat. Sin 9 troighean. Feumaidh troigh eile agus bidh 10 troighean agam. Ma bhios 10 troighean agad, cha bhi gu leòr agad airson a' bhalla seo idir. Tha na ballaichean 10 troighean a dh'àirde. Ò, chan eil, chan eil, chan eil. Tha na ballachan nas àirde na sin. Chan eil. Thomhais mi fhìn iad, tha iad 10 troighean a dh'àirde. Siuthad ma-thà, ma tha thu cinnteach. A Mhairead. 'S e 10 troighean a thuirt mi, nach e? Ò, chan eil cuimhne agam a-nis, a ghaoil. Sgoinneil. Uill, an tèid agad air am balla a thomhas a-rithist ma-thà, mus geàrr mi am pàipear? Dh'fhaodadh sin a dhèanamh, ach thèid aig Alasdair air a thomhas nas fheàrr. Thèid, a ghràidh. Tha mi cinnteach gu bheil e dusan troigh a dh'àirde co-dhiù. Slat. Aye, tha e coltach gun robh mi ceart. Dà shlat. Trì slatan agus troigh. 10 troighean. Tapadh leat, Alasdair. 'S math gu bheil thu ann. Thomhais mi fhìn iad. I measured them myself. Thomhais mi fhìn iad. An tèid agad air am balla a thomhas? Can you measure the wall? An tèid agad air am balla a thomhas? Dusan troigh a dh'àirde. 12 feet high. Dusan troigh a dh'àirde. 'S math gu bheil thu ann. It's good you're here. 'S math gu bheil thu ann. 200, 200. Tha an tràigh seo 200 slat a dh'fhaid. This beach is 200 yards long. Thomhais mi fhìn i. I measured it myself. Nis, cluinnidh sinn Alasdair agus Coinneach a-rithist. Tha na ballachan nas àirde na sin. Chan eil. Thomhais mi fhìn iad, tha iad 10 troighean a dh'àirde. Siuthad ma-thà, ma tha thu cinnteach. A Mhairead. 'S e 10 troighean a thuirt mi, nach e? Ò, chan eil cuimhne agam a-nis, a ghaoil. Sgoinneil. Uill, an tèid agad air am balla a thomhas a-rithist ma-thà, mus geàrr mi am pàipear? Dh'fhaodadh sin a dhèanamh agus thèid aig Alasdair air a thomhas nas fheàrr. Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas. Tha na càirdean fhathast air saor-làithean ann an Tiriodh ach chan eil Kate toilichte. Bha Murchadh a' gal còmhla ri Eòghainn agus bha Kate fiadhaich. Saoil a bheil rudan nas fheàrr a-nis? Seo Càirdeas. Cha toil leam an t-àite seo. Tha mi cho toilichte nach eil mi ag obair an seo. A bheil thu toilichte gu bheil thu a' fuireach faisg ormsa ma-thà? Chan eil fhios agam idir. Chan eil mi gad thuigsinn, a Mhurchaidh. Seo a' chiad turas a thachair mi ri do mhàthair, agus dh'fhàg thu mi còmhla rithe. Dh'fhàg thu an triùir againn còmhla rithe. Cha robh fhios againn dè bha a' tachairt. Agus dh'fhalbh thusa a ghabhail deoch. Cha robh rùm anns a' chàr. Ò, thalla. Cha robh mise ag iarraidh a dhol dhan taigh-òsta. Ò, chaidh thu ann. Cha tèid aig Eòghainn air a dhol seachad air an taigh-òsta. Chan eil thusa a' tuigsinn dè rinn thu, a bheil? Murchadh bochd, bidh Kate ga ithe an-dràsta. Tha e glè cheart. Dh'fhaodainn a mharbhadh. Tha mi cinnteach gun do dh'òl mi còig cupannan tì, agus 's e cofaidh as fheàrr leam. Bha Kate fiadhaich, nach robh? Bha. Bheil tusa a' fuireach còmhla rinn ge-tà, Iain? Chan eil fhios agam. Tha taigh-òsta math faisg air taigh mo mhàthar-sa cuideachd. Dè thuirt thu? Bhiodh tu a' dol dhan taigh-òsta gu dearbh. Dh'fhaodadh tu èisteachd rium. Tha mi ag èisteachd, ach chan eil mi a' cluinntinn càil. Uill, cluinn seo. Bha Bha mi fhìn agus Eòghann san sgoil còmhla o bha sinn 5 bliadhna a dh'aois. Chuala mi sin aig do mhàthair. Dè bha mi a' dol a dhèanamh? Dràibheadh a' falbh còmhla ribhse agus Eòghann fhàgail an siud. Chan e Glaschu a tha seo. Seo an dachaigh agam. Tha daoine modhail an seo. Modhail? A' gabhail uisge-beatha aig meadhan-latha? Dh'òl mise rud beag uisge-beatha, a chionn 's gu bheil greis a chunnaic mi Eòghann. Chan fhaca mi e o dh'fhalbh mi a Ghlaschu. Ò, mo chreach! Seall seo! Seall mo bhrògan! Ò, a Mhurchaidh! Uill, a bheil thu fhathast fiadhaich? Chan eil. Tha tide agam air a bhith fiadhaich. Cha robh mi uabhasach fiadhaich co-dhiù, ach bha thusa a' smaoineachadh gun robh, nach robh? 'S toil leam an t-àite seo. Tha e brèagha agus snog agus glan. Tha e nas fheàrr na baile mòr co-dhiù. Nuair a phòsas sinn, bu toil leam Glaschu fhàgail. Bu toil? Bha mi a' smaoineachadh. Tha càirdeas sa choimhearsnachd uabhasach math. Bu toil leam a bhith ag obair còmhla ri daoine, gan cuideachadh. Ach dè seòrsa rud a tha thu a' ciallachadh? Chan eil fhios agam. 'S dòcha nursadh. Dè? Thusa nad nurs? Chan eil dad ceàrr air. Ò, chan eil, chan eil. Agus bhiodh tu math air, tha thu gasta le daoine. A bheil fhios agad dè bu toil leam a dhèanamh? Chan eil. Bu toil leam airgead fhaighinn on bhanca. Dh'fhaodainn taigh mòr a cheannach agus coimhead an dèidh seann daoine. Dh'fhaodadh tusa a bhith ag obair ann cuideachd. Dh'fhaodainn a bhith a' fuireach còmhla riut 's ag obair còmhla riut. Dè do bheachd? Bhiodh sin sgoinneil. A Mhurchaidh, innis dhomh a-rithist, cò am boss? Thusa. An-dràsta. Oh! Uill, sin e bhuamsa às na Hearadh. That's it from Harris for this week. An ath thuras, bidh mi anns an Eilean Sgitheanach. Next time, I'll be in Skye and we'll be looking at camping and outdoor activities. We'll also be meeting another learner who's speaking our language, a' bruidhinn ar cànan. Until then, mar sin leibh. Bye for now. In this programme, we introduced you to a chionn 's gu bheil e grànda, a chionn 's gu bheil e grànda. Dh'fhaodainn peantadh, dh'fhaodainn peantadh. Cha tèid aig Alasdair air pàipearachadh. Cha tèid aig Alasdair air pàipearachadh. 10 troighean a dh'àirde. 10 troighean a dh'àirde. 4 no 5 òirlich a dh'àirde. 4 no 5 òirlich a dh'àirde. An tèid agad air am balla a thomhas? An tèid agad air am balla a thomhas? 12 troigh a dh'àirde. 12 troigh a dh'àirde.